otro video más de pesca aquí. Estamos en un lago que se llama Silver Lake, aquí en el pueblo de Dayton. Ahorita vamos a pescar aquí, estamos ya en el lago, miren que está el lago. Vamos a estar pescando de trucha otra vez, a ver qué más cae y a ver qué sale. Así que nos seguimos, gente. Mi gente, ya agarramos la primera, miren. Una trucha bonita ya tiene varias pulgadas. Vamos a seguir pescando a ver qué más podemos agarrar. Que está divertido aquí, hay mucha gente pescando ahora, mi gente. Vamos a ir a ver qué más agarramos. Ya tenemos la primera, mi gente, vamos por la segunda trucha. Vamos a ver si podemos capturar otra. Hay mucha gente pescando hoy. Aquí es bastante urbano, así que mucha gente viene a pescar. Ya va a empezar a llover, así que lo estamos apresurando a pescar lo más que podemos, que no vamos a poder tener muchas horas de pesca. Mi gente, vamos a movernos del lugar, vamos a ir a aquella parte que está allá, hasta el final del lago, allí. Vamos a ir a ver si allí pican. Aquí como que se ve que hay mucha basura aquí, no quieren picar. Es que lo vemos allá, mi gente. Vamos a dar la vuelta aquí en el lago a ver qué podemos ver. A ver si podemos encontrar otra trucha ahí de ese lado. Porque de este lado ya no quieren picar. Así que vamos a seguir caminando aquí a ver si podemos llegar hasta el otro lado allá, que hay bastante gente allí pescando también. Ya se ve mucha gente, así que vamos a ver si encontramos un lugar allí donde estar solo, para ver si podemos capturar la costa. Así que lo vemos allí en ese lugar, mi gente. Mira, mi gente, ya estamos a este lado del lago, pero parece que hay mucho monte aquí, bastante zacate nace a este lado del lago, así que tenemos que buscar un buen lugar para estar. Yo creo que me voy a quedar aquí a la par de estos árboles aquí, a ver qué puedo capturar de este lado, porque estábamos a aquel lado allá, miren, al otro lado donde pasa la calle. Así que ya nos movimos hasta aquí, a ver qué capturamos. Así que deseenme suerte, mi gente. Creo que detrás de estos árboles me voy a quedar. De hecho, ya hay una persona ya pescando.
Miren mi gente, que van por la calle ya. Miren esto que tienen aquí, miren. Es una rueda para que les hagan para el agua de la casa. Si ven aquí en la casa, ven, está casi prácticamente en el río. En este lugar aquí. Este pueblo tiene muchos lugares históricos. Así que si quieren visitar Dayton, es una buena opción para conocer la historia de este país. Miren cosas históricas que tienen aquí. Esta casa creo que es un tipo de museo. Vamos a salir aquí a la calle para regresarlos otra vez, mi gente, porque no quisieron picar a ese lado. Vamos a buscar a este otro lado a ver si pican. Miren mi gente, un tipo de graneros. Ahí está el nombre, miren, del lago Silver Lake. Tenemos la segunda, mi gente, nueva. Esta, mira mi gente, la segunda trucha ya, miren. Otra hermosa rainbow. Está bonita esta trucha. Vamos a ir pescando, a ver si podemos agarrar otra. Estuve pescando alrededor del lago, pero no puedo capturar ninguna. Y aquí me vine a agarrar a otra, ya cerca del lugar donde estaba. Así que vamos a seguir ahí pescando. Hay que pescar. Otro intento, mi gente, vamos por la tercera. Hombre, mi gente, ya agarramos la tercera trucha. La tercera, mi gente. Vamos a ir por la cuarta ahora. Y si agarramos otra. Esta, miren, la agarré de la parte de aquí de la boca. No se lo tragó completamente. Casi se va. Pero tuvimos suerte. Vamos a preparar el cuarto bocado, mi gente, para la cuarta trucha, a ver si cae la cuarta. Un bocado por trucha, vamos aquí. Vamos a ver si sale trucha por señuelo. Aquí se usa este tipo de masilla, ¿no? Y tiene que quedar el suelo bastante cubierto para que no lo vean las truchas, porque si lo ven no pican. Así que viene el otro señuelo, mi gente, a ver si agarramos otro. Está, mi gente, el cuarto señuelo en el agua, a ver si pica otra. A ver si tenemos suerte.
back with fishing. Oh, thank you very much. You catch some? Huh? You catch some? 3. Oh, you want three? Yeah, it's fine right now. Mi gente, casi no se ve, pero miren, ya agarramos la otra, miren, mi gente. La cuarta. Ya está bastante de noche, está bastante oscuro, ya no se ve mucho. Y en la cámara casi no capta la luz, pero aquí seguimos, mi gente, pescando. Ya tengo la cuarta en la bolsa, mi gente. Vamos a ver si salimos con la quinta también. A ver si tenemos suerte. Pasan muchos carros aquí, mi gente. Aquí estamos a la orilla de la carretera.